Jones dwi. Dwi'n 25 mlwydd oed, hogyn ffarm o Goedana. Nôl yn 2019, mae'n siŵr, ges i'r syniad gwirion yma. Fast forward, 2 flynedd lle ydyn cychwyn busnes fy hun, llaeth medra, milk lle. Neud milkshakes ydw i ar y funud lle, niwsio llefrith dafad lle. O'n i'n gweld syniad o godro defaid rhywbeth wahanol, a dwi'n meddwl bwysig i fod yn wahanol o byd o hoddi lle. Gynnyrch iach lle, ac mae pwyslais ar cynnyrch iach dyddiau yma. Llefrith dafad yn dda i pobl sydd efo lactose intolerance lle. Oedd hwnna'n apeli ato i. Un o'r rhesymau nes i amdani go iawn hefyd oedd y cefnogaeth o gwmpas. Dyna lle oedd llwyddo'n lleol ddod i fewn. Dwi'n gwneud cwrs o 10 wythnos gang hogiau ifanc. Dod fewn at ein gilydd lle, unwaith yr wsos, bob wsos, ac o'n i'n gallu rhannu syniadau, deud y da a'r drwg, a dyn, just datblygu ac mynd ymlaen o hynny lle. Nes i ymlaen wedyn i wneud amser i fentro, rhaglen 20 wythnos oedd o. Galluogi fi cael diwrnod o'r wythnos i canolbwyntio ar fy busnes fy hun lle, ac yn cael cymorth ariannol i wneud hynny lle. Oedd hyn yn galluogi mi rei mwy o sylw i fy busnes ac ei datblygu fo lle. Heb amser i fentro, dwi'n meddwl ddysgu ni yma. Lle dwi'n heddiw lle, gyfer y dyfodol, swn i licio cyflogi hogiau lleol. Datblygu'r busnes yn fwy lle, a gallai un diwrnod fyddai'n gallu prosesu'r milkshakes adra lle. Dwi'n gobeithio lawnsio yng Nghynnych ar wefan siopio Menter Môn, fydd cynnyrch o gael i brynu oddi ar y wen o ddian.